Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi malam ini bersama Bunda Jawa. Karena perut lapar ya, Abang Angka juga ngeluh nih, katanya lapar. Jadi kita mau bakar atau panggang sosis sih namanya ini. Soalnya kan cuma di atas teflon ya. Ini bumbunya simple banget, Bunda cuma pakai saori yang rasa bulgogi sama mentega aja. Kita campurkan, kita diamkan beberapa menit lalu kita panggang. Alhamdulillah sudah jadi. Sampai jumpa. Wassalamualaikum.